Leumah buleuen bak ureuëng jak u laôt, watée tamong 30, watée tamong 30 Syakban nangko. Malam 30 jak kalon buleuen. Ureuëng kalon buleuen di laôt, bak ureuëng jak kalon buleuen leumah. Buleuen bak droe ideh nangko. Teungoh tanyong na leumah buleuen, leumah. Pat buleuen, sajan kamoe. Hana meusidroe nyang peugah meunan nangko. Pat jih buleuen, hideh nangko. Man pakon hideh buleuen, kareuna buleuen na teumpat jih. Teungku-teungku dan sidang jamaah yang terhormat, peristiwa yang terjadi di dalam kenyataan adalah harus geutanyoe tanggapi dan geutanyoe adalah imani, adalah harus berbeda dengan peue atra nyang keujadian dengan antara droe buet. Peristiwa yang terjadi di antaranya terjadi Nabiullah Musa bicara dengan Allah di Bukit Tursina. Terjadi peristiwa adalah Allah Ta'ala dengan Rasul Muhammad menyerahkan salat 50 waktu. Peristiwa yang terjadi tersebut adalah menggambarkan kejadian, setiap kejadian adalah punya tempat, setiap kejadian adalah punya zaman, setiap kejadian adalah punya kaifiat. Artinya, seluruh barang nyang teujadi di jih na meuikat ngon zameun pajan. Barang nyang teujadi meuikat ngon teumpat, teumpat teuh. Barang nyang teujadi meuikat deungon kaifiat, kiban. Sedangkan dua-dua macam tersebut adalah peristiwa Musa alaihi salatu wassalam. Kallamallahu Musa taklima di Bukit Tursina. Demikian pula adalah Allah Ta'ala memperjalankan hamba-Nya Muhammad dengan subhanalladzi asra hingga akhir. Itu adalah peristiwa antara satu sisi adalah Rasul, di lain pihak adalah Allah. Maka dengan karena yang demikian, apabila hal tersebut, peristiwa dua Rasul tersebut, yang pertama, bék na tanggapan dan bék na anggapan nyang bahwa bak watée peristiwa Nabiullah Musa dengan Allah Subhanahu wa Taala berbicara. Yang pertama, hanjeuet tatanggapi hinan Allah, lagée nyan Allah, nyan phon Allah meututoe. Yang kedua adalah peristiwa Isra Mi'raj Rasulullah bertemu dengan Allah Subhanahu wa Taala, linuriyahu min ayatina. Bék teugambar poh padit watée nyan meuikat ngon Allah, dan di mana tempat pertemuan yang ditentukan oleh Allah antara Allah dengan Rasul Muhammad, dan pakriban bentuk pertemuan antara Allah dengan Muhammad sehingga meurumpok teuh juga kaifiat, tempat dan zaman dengan Allah. Hal tersebut adalah hanjeuet meunan. Dikarenakan kembali kepada akidah dan itikad pokok nyang geutanyoe itikad, Allah adalah merupakan zat nyang wajéb na, dan zat Allah nyang wajéb geutanyoe yakin na, zat nyan hana meuteumpat. Zat nyan hana meuzameun. Zat nyan hana meupotongan. Pakon keu jeuet hana meuzameun zat Allah, dan Allah adalah kon jiladui lé zameun? Pakon hanjeuet hana meuteumpat Allah Subhanahu wa Taala, dan pakon hanjeuet na meukaifiat dan model bak Allah Taala? Dikarenakan karena adalah terjadinya peristiwa tempat, terjadinya adalah na zameun, terjadinya adalah na model. Yang pertama adalah na model karena adalah bagaimana dipeugét. Yang kedua, terjadinya zameun adalah pajan peugét. Yang keulhée meuikat ngon teumpat adalah pat jeuet jih. Sedangkan tiga-tiga tersebut bak Allah hana nangko. Allah Taala hana meuikat ngon zameun, pajan wujud Allah hana. Allah Taala hana meuikat ngon teumpat, adalah pat teuh wujud Allah hana. Allah Taala hana meuikat ngon kaifiat, kiban model Allah na nyoe juak hana. Supaya leubeh diteurimong, leubeh mudah ditanggapi lé akai, teubat lhée macam nyan hanjeuet na bak Allah Taala. Adalah karena ban lhée-lhée teumpat tersebut itu adalah, ban lhée macam tersebut itu adalah barang nyang hana abadi. Zaman hana abadi berlalu, teumpat hana abadi intiqal, kaifiat hana abadi adalah perubahan. Sesuatu nyang na peunongan dan na beuntuk, beungoh lagée nyoe, singoh cot uroe meudeh, seupôt lagée laén, sama dengan perubahan. Phon jiteubiet adalah ubit keuteut buleuen, lalu kemudian 15 peunoh di ujong adalah ubit balek. Inilah kaifiat. Menunjukkan adalah model itu tidak ada abadi. Uroe siuroe buleuen lagée nyan sampai ngon beurangkajan lagée nyan model buleuen, hana. Alheuh nyan kemudian teumpat nyang taeu langét geutanyoe leumah buleuen malam phon adalah di ufuk nyan, antara leumah malam 13 di ufuk jih nangko. Sama dengan dia juga itu berbeda kaifiat. Demikian pula berbeda tempat. Apabila berbeda zaman dan berbeda tempat dan berbeda kaifiat, itu menunjukkan dia bukan kadim. Itu menunjukkan dia baharu. Sedangkan Allah Subhanahu wa Taala geutanyoe berkeyakinan pada Allah bersifat dengan kadim. Beda dengan alam, karena alam itu bersifat dengan hudus. Yang dikehendaki dengan hudus ataupun baharu itulah sesuatu yang tidak abadi pada satu tempat. Beungoh i rumoh, cot uroe ka u keudè. Tidak abadi pada sesuatu kaifiat, bunoe sira tajak tadong, lheuh nyan taseumayang tadong, lheuh seumayang taduek lagée duek seumayang, jinoe ka lagée duek biasa, ka duek murabba, duek seumpan, jadi dengan perubahan. Ini juga sama dengan tubuh manusia hana abadi dan kon kadim. Lalu kemudian juga, keunoe jinoe, jinoe teumpat teuk, enteuk sigoe teuk keumbali lam rumoh dan dang tawoe meuikat ngon teumpat laén, sama dengan makan itu tidak abadi. Oleh karena yang demikian adalah meunyoe tangieng dalam kenyataan adalah pajan Nabi Isra Mi'raj malam 27, bak watée nyan akah Allah Taala peuikat dengan zaman. Di mana Allah Taala bertemu dengan Muhammad di Sidratil Muntaha, apakah di situ Allah meureumpok dengan tempat? Bagaimana Nabi Allah Musa bicara dengan Allah Subhanahu wa Taala, apakah nyan baru Tuhan na meututoe? Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, maka di dalam peristiwa dua macam tersebut, baik dengan peristiwa antara Musa dengan Allah Subhanahu wa Taala bicara, atau bicara kira-kira Rasulullah bertemu dengan Allah Subhanahu wa Taala dalam Isra Mi'raj, dalam dua boh sejarah nyoe, di satu sisi menggambarkan syariat dan di lain pihak menggambarkan bék tuwoe daripada hakikat. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, oleh karena yang demikian, peristiwa yang terjadi adalah apabila Allah mengundang hamba-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam di satu tempat. Kemudian apakah Allah Taala harus bak tempat nyan? Allah Taala mengundang Muhammad di satu zaman. Apakah bak watée nyan Allah Taala juga jam 3 malam dan poh 3, 4 malam? Rasulullah adalah neujak bak Allah Taala dengan satu bentuk penerbangan. Apakah Allah Taala juga punya model dalam bentuk tersebut? Kembali kepada pokok persoalan dan pokok keyakinan. Tiga-tiga barang tersebut hana pada Allah Subhanahu wa Taala. Sebagai adalah lagée nyan neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Lôn hana kaifiat, lôn hana teumpat, dan lôn hana zaman." Dengan kata-kata yang memang pernah geutanyoe deungoe dan geutanyoe baca dalam Al-Quran, yaitu bak lôn hana modeng, hana bandeng, hana model. Model pakri, beungoh seupôt model, duek dong model. Kemudian juga pakri, putéh kon putéh, itu model. Sedangkan Quran bicara, "Laisa kamitslihi." Lôn, bak lôn hana model, kheun Tuhan. Kon lôn hana sa ngon model alam. Meunyoe lôn hana sa ngon model alam, lôn na model, teuma model lôn hana sa ngon model alam. Padahai Allah bicara kon hana sama Allah Taala ngon geutanyoe model, teutapi pakri cit sifeuet sama hana bak Tuhan. Meunyoe tanyoe na zaman, Allah hana meuikat ngon zaman. Geutanyoe na teumpat, Allah hanjeuet na meuikat ngon teumpat. Geutanyoe meuikat deungon beuntuk, deungon model, deungon kaifiat, Allah hanjeuet na kaifiat. Sebagai dali nyoe meunan, droeneuh Allah peugah sendiri, yaitu, "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir." Jamaah yang terhormat, Kalau demikian, yang pertama wajib diyakini Isra Mi'raj itu ada. Dan Isra Mi'raj itu dengan roh dan dengan jasad. Tuboh Nabi beurangkat dan adalah roh Nabi ikut. Kon adalah roh tinggai hinoe tuboh beurangkat, atau roh beurangkat tuboh hinoe. Walaupun na kadang-kadang gambaran, na kadang-kadang pendengaran nyang agak-agak, pendengaran nyang agak teudeungoe-teudeungoe. Pada Isra Mi'raj itu pernah ditanya kepada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, "Ya Amir, ya Sayyidah Aisyah, kemudian ya Ummul Mukminin, lôn kamoe tanyong, kamoe ingin teupeue kiban Nabi Isra Mi'raj." Dijaweueb lé Sayyidah Aisyah, "Innama usriya biruhi." Nabi adalah diberangkatkan malam Isra Mi'raj ngon roh na, hana dengan jasad. Kemudian alasan yang kedua adalah ma faqidtu jasada Rasulillah di urang jih. Hantom pernah jiôh tuboh Nabi sajan lôn malam Isra Mi'raj roh berangkat. Kadang-kadang pernah terdengar bahan tersebut, maka terpahamlah yang bahwa Isra Mi'raj ada cuma dengan roh. Jamaah yang terhormat, benarkah memang baginda Nabi Isra dengan roh? Dan percayakah kita yang bahwa itu memang pernah diungkapkan oleh Sayyidah Aisyah? Sayyidah Aisyah adalah Ummul Mukminin, gak pernah sulit dan tak pernah diragukan karena dia Ummul Mukminin. Lalu Sayyidah Aisyah telah berkata demikian, yang merupakan tanda tanya, "Nyoe na Aisyah neupeugah haba nyan?" Bari nyoe koreksi agak bacut teuk dekat dengan pemahaman. Geutanyoe maklum, "Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Menggambarkan yang bahwa peristiwa Isra Mi'raj diawali dari berangkat satu tempat ke tempat yang berikutnya, lalu dari tempat tersebut dia barulah adalah berangkat ke tempat yang di kedua. Berjalan dari satu tempat kepada satu tempat di alam biasa, kemudian adalah yang diberangkatkan dengan karena adalah itu neumé lé Allah Taala Rasulullah. Dan yang kedua adalah baru dikatakan dengan Mi'raj. Dia diangkat dari tempat rendah menjadi ke tempat tinggi. Jamaah yang terhormat, menggambarkan beudôh Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Ini adalah perantaraan bawah. Kalau beudôh Masjidil Haram berangkat Masjidil Aqsa, menggambarkan dan geutanyoe yakini peristiwa Isra Mi'raj terjadi di Makkah. Pakon? Karena minal Masjidil Haram. Kalau demikian, Nabi berangkat menuju kepada Sidratil Muntaha, sebelumnya menuju kepada Baitul Maqdis, dan kemudian di situ menunggangi burak menuju kepada tempat yang dituju. Berangkat pertama adalah daripada Masjidil Haram, dengan kata lain, berangkat Nabi di Mekah. Jemaah yang terhormat, sedangkan Ummul Mukminin Sayyidah Aisyah serumah tangga dengan baginda Nabi sesudah beliau di Madinah. Sebelum di Madinah, di Makkah belum. Kalau demikian, meunyoe Aisyah neupeugah hantom pernah jiôh Nabi ngon lôn di tempat tidur lôn, di rumoh lôn, bak malam Isra Mi'raj Nabi teutap di binéh lôn cuma deungon roh. Ini satu tanda tanya, kiban hana pernah jiôh Nabi binéh Sayyidah Aisyah. Meuneumeureumoh ngon droeneuh nyang gohlom, kiban hana jiôh Nabi. Kalaulah taakui nyang bahwa pernah orang mengatakan Aisyah pernah bicara demikian. Bukan, nauzubillah, tutong Aisyah geutanyoe hana dapeuteh. Kon nyan persoalan. Tapi ureuëng hikayah Aisyah na neupeugah haba nyoe hantom pernah jauh Nabi di binéh lôn. Tetapi malam Isra Mi'raj Nabi neujak dengan memang roh, hana jak ngon jasad. Padahai Isra Mi'raj di Makkah, peristiwa droeneuh nyan seurumah tangga di Madinah teungku. Ini ditolak oleh akal. Oleh karena yang demikian adalah petra peristiwa terserah Isra Mi'raj yang mengatakan Aisyah pernah bicara tersebut tidak masuk akal. Apabila hana masuk akal, maka dengan sendirinya terpahamlah Isra Mi'raj itu bil jasad war roh. Tetap berangkat dengan tubuh gasa dan berangkat dengan tubuh halus. Sebagai bukti berangkat dengan tubuh gasa dan tubuh halus, dianggap adalah Isra Mi'raj itu merupakan satu hal yang kira-kira agak laku aneh. Keanehan yang pertama adalah kalimat Al-Quran Subhana, Maha Suci, itu menunjukkan satu keajaiban. Keanehan yang kedua, begitu tiba baginda Nabi balik dari Isra Mi'raj ke Makkah, dan disampaikan berita nyoe bak umat dan pada penduduk Makkah, penduduk Makkah menolak, "Tidak mungkin, Muhammad. Kalau dalam jam-jam tertentu gata minah di Makkah bunoe 'et poh 12 mantong hinoe sayang kamoe, lalu pada poh 3, poh 2.30 gata neumé lé Tuhan gata neupeugah u ateueh, gohlom suboh ka na lom, akai kamoe hai patéh, Muhammad. Jauh antara Masjidil Haram dengan Sidratil Muntaha. Bék lé keudeh, meuhinoe keudeh u Baitul Maqdis han troh tajak lam watée nyan, kiban ka troh keudeh tawoe." Ini adalah penolakan yang memang dilakukan, penolakan oleh ureuëng Quraisy bak watée nyan. Kenapa dilakukan penolakan? Mereka itu sendiri mengakui nyang bahwa Isra Mi'raj kon ngon lumpoe. Meunyoe ngon lumpoe, pane itulak, Teungku? Lôn lumpoe beukeulawan jak Arab. Alhamdulillah, kan teumeu lumpoe droeneuh. Pane na ureuëng peusulet, Teungku? Bék lé nyang keunan, dak blah deh nyan tajak jarak that-that ngon lumpoe, hana peue-peue, Teungku. Tapi pada peugah, lôn beuklam lôn jak keudeh. Itu yang merupakan agak aneh. Maka dengan sendirinya Allah sendiri mengatakan Isra Mi'raj itu bil jasad wal roh. Bukti dengan kalimat subhana yang pertama, dan yang kedua bukti dengan didustakan oleh penduduk Makkah sendiri, baginda Nabi tidak pernah Isra Mi'raj dengan jasad, tapi adalah dengan, bukan dengan roh, tetapi dengan roh dan dengan jasad. Buktinya adalah jauh dengan akal bisa-bisa balik dalam waktu yang singkat, dan jarak jauh adalah perjalanan sangat jauh. Jemaah yang terhormat. Kemudian Allah mengundang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah di situ mengandung syariat. Kalau Allah Taala yang menyangkut dengan puasa nyang neumeujok bak ulôn, hana payah undang hari keudeh, Teungku. Neupeuwajéb, "Muhammad, keu umat gata dan keu hamba lôn peugah teuka seumayang ka abéh," Teungku. Hana peureulée neupeugah syariat. Tetapi usaha ini adalah merupakan syariat, Teungku. Meurunoe nyak carông. Usaha nyak na péng. Pajoh bu nyak tarék pruet. Manoe nyak leupie, nyan syariat, Teungku. Tapi yakinilah nyang bahwa nyang peukeunyang manusia itu Allah. Dan kemudian adalah nyang memang peupuléh itu Allah Taala, Teungku. Tetapi secara syariat, neupeugah lé Nabi, tiep peunyakét na ubat. Neupeugah lé Rasulullah, kira-kira geutanyoe nyang ka na tadi, nyang ka na lapat, neuyue pajoh makanan, Teungku. Neupeugah lé Rasulullah, geutanyoe nyang kira-kira nyang dari uroe yue tamong bak leupie, Teungku. Apakah tayakini nyang bahwa barang tersebut yang menjadikan leupie, menjadikan sembuh dan menjadikan kenyang, semua ban lhée tersebut wajib tayakin Allah yang menjadikan? Jemaah yang terhormat, bicara Quran adalah Allah nyang peujeuet. Tetapi pakon nampak jeuet bak pat laén, Teungku? Hana tateupeue tanyoe ka neupeujeuet lé Tuhan meunyoe hana deuh pat teuh jeuet. Hana tateupeue, Teungku. Allah ka neupeututong saboh rumoh, hana tateupeue, Teungku. Meunyoe kon ka deuh taeu rumoh nyan ka keunong apui, Teungku. Allah hana tateupeue ka meupuléh sidroe ureuëng, Teungku. Meunyoe kon tateupeue ka na baroe ijak peunama rumoh sakét dan teubiet ka teuga balek. Meunyoe meunan peue cit nyang keusimpulan, Allah nyang neupeujeuet, nyang peujeuet buet dan buet nyang neupeujeuet lé Allah deuh bak ureuëng. Apabila buet nyang neupeujeuet lé Tuhan deuh bak ureuëng, maka nyang peujeuet buet Allah Taala, buet nyang ka neupeujeuet deuh bak ureuëng, meunyoe takheun nyan buet ureuëng sah-sah mantong meunurot akai. Meunurot akai, Teungku, nyang droe buet bandum Allah peujeuet. Meungingat seucara akai sah takheun buet ureuëng kareuna bak droe nyan bak jaroe ureuëng, maka dikatakanlah huköm itulah al-asbab. Oh, neuneuk bi pahala lé Tuhan ateueh ureuëng seumayang? Boleh, boleh. Pakon nyang deuh geutanyoe teuku tangah. Ateueh neuneuk bi seksa lé Allah Taala bak geutanyoe cok barang gob? Boleh, boleh mantong. Kareuna beunda gob bak jaroe geutanyoe ka teudijik, Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Kalau demikian adalah Allah Taala neuundang Muhammad itu pakon? Nyak deuh asbab. Nyak na keu seubab sagai, kon ngon nyan jeuet buet. Apabila nyan jeuet keu seubab, kemudian watée kami ikat deungon seubab, bék sampai gadôh kira-kira jih gadôh hakikat. Pakon keu jak meunan? Han jeuet gadôh hakikat apabila teutumpu syariat, tetapi adalah mita hakikat jalurnya syariat. Mita hakikat jalur jih syariat. Geutanyoe mita hakikat bék na tajak rot jalur syariat, han meurumpok, Teungku. Pakri cit taneuk mita hakikat jalur jih rot syariat, Teungku. Maknanya, ka sakét meuubat ka lheueh, opname ka lheueh, dumpeue ka lheueh, kemudian han neubi puléh. Meunyoe meunan adalah kon nyan tukang peupuléh. Demikian pula geutanyoe mita usaha ka lheueh, mita rezeki ka lheueh, trép meulipon usia muda sampai akhé, tapi rezeki hana meurumpok, tanda kon jih tukang mita nyan tukang menghasilkan. Ka lheueh tatamong lam pendidikan sekolah lagée nyan trép thon, kemudian beuet unan trép thon, hana jeuneubri jeuet lé Tuhan, menunjukkan kon geutanyoe tukang peujeuet. Oleh karena yang demikian, Allah Subhanahu wa Taala mengundang hamba-Nya dan Rasul-Nya Muhammad di tempat tersebut, neukeumeujok lé Allah Taala salat yang merupakan kira-kira sebab jih pakon jak cok syariat. Óh ka neujak jok, pat watée neujok nyan Allah hinan neupreh. Allah hinan neudong. Basa Quran linuriyahu, Teungku. Lôn mé gata Muhammad keunoe sigoe sét, neumé lé Allah Taala keupeue? Linuriyahu, neumeuet peuleumah. Neumeuet peuleumah kebesaran-kebesaran Allah Taala, Teungku. Kalau ingin mendapatkan kebesaran-kebesarannya Allah Taala adalah pakon keu neuk peuleumah kebesaran, peue atra kebesaran Tuhan. Hana ék tabatah, ubé na dah ék tajangkau, padum ribée boh kebesaran Tuhan, hana batasan jih. Mempernampakkan sesuatu oleh Allah Taala tidak menggambarkan yang bahwa sesuatu itu di tempatnya nampak. Mempernampakkan sesuatu oleh orang yang mempernampakkan, bukan dia orang yang mempernampakkan di situ. Nyoe rumoh, Teungku. Taneuk peuleumah sesuatu bak sidroe ureuëng hana musti barang tapeuleumah hinan. Tapeuleumah saboh-saboh barang bak sidroe ureuëng, ureuëng peuleumah hana musti hinan, Teungku. Pakri cit, hinan teumpat leumah dan barang nyang leumah keu hinan, Teungku. Leumah buleuen bak ureuëng jak u laôt, watée tamong 30, tamong 30 Syakban, Teungku. Malam 30 jak kalon buleuen. Ureuëng kalon buleuen di laôt, bak ureuëng jak kalon buleuen leumah. Buleuen bak droe ideh, Teungku. Teungoh tanyong na leumah buleuen, leumah. Pat buleuen, sajan kamoe. Hana meusidroe nyang peugah meunan, Teungku. Pat jih buleuen, hideh, Teungku. Man pakon hideh buleuen, kareuna buleuen na teumpat jih. Hideh bak ufuk barat. Kemudian Allah Taala meurumpok ngon Rasulullah, kemudian Allah na musti hinan, Teungku? Hana musti. Man pat cit Allah Taala bak teumpat buleuen, keumbali bak uram, Teungku. Allah zat hana teumpat. Phon kon wujud Allah hana teumpat, pakon bak uroe nyoe ka hinan, Teungku. Allah hana teumpat, pakon bak watée nyoe ka teumpat nyan, Teungku. Sebagaimana Allah Taala tidak punya tempat secara droe buet, maka kapan pun dan di mana pun hanjeuet na teumpat. Pakon keu jeuet hana teumpat? Karena zat-Nya hana teumpat. Cuma di sinan linuriyahu, Teungku. Linuriyahu adalah lagée tayangan uroe 17 Agustus, Teungku. Nyang biasa uroe 16, Teungku. 16 Agustus adalah ditayang oleh negara, Teungku. Bandum ureuëng nyang teusangkot jak kalon bak 16 Agustus, jak kalon kira-kira pertanggungjawaban presiden, Teungku. Talon bak TV, Teungku. Ada kala di kantor DPR tingkat 1, tingkat 2, bahkan di DPR tingkat RI, lon Teungku. Meunyoe keubeutulan keudeh ipeugah tayang, keudeh keue, Teungku. Meunyoe keudeh, keudeh keue, Teungku. Sama dengan adalah berita tersebut hinan ditayang, jih keu hinan, Teungku. Ka. Kalau memang bak bertanggung jawab oleh presiden juga, Teungku, maka Pak Presiden keuneuk ikeue geupeugah haba, Teungku. Hanjeuet takheun nyang buah hinan lam tayang nyan, Teungku. Gobnyan bak droe, Teungku. Man pakon bak droe keudeh, kareuna gobnyan na teumpat, Teungku. Di Allah Taala pakri, kareuna Allah hana meuteumpat, hanjeuet takheun Tuhan bak teumpat droe, hanjeuet kheun, Teungku. Beginilah kira-kira antara akidah dengan syariat, dan inilah di antara hikmah Isra Mi'raj. Lé geutanyoe harôh tayakini dan harôh taimani, Isra Mi'raj itu ada birroh dan dengan jasad, dan kemudian Isra Mi'raj itu peristiwa pertemuan Allah dengan Allah Muhammad, bék tergambar nyang bahwa meuteumpat, meuwatée, meumodel. Pakri cit, hanjeuet na ban lhée peue nyoe bak Allah Taala, kareuna pakon keu jeuet hanjeuet na ban lhée peue, kareuna lhée peue nyoe hana bak Allah. Seucara huköm akidah kiban nyang beutôi, Teungku? Seucara huköm akidah nyang beutôi, peue atra nyang na bak Allah Taala payah taiktikeuet na. Peue atra nyang hana bak Allah payah taiktikeuet hana. Meunyoe barang na bak Allah taiktikeuet hana, sulet. Barang hana bak Allah Taala taiktikeuet na, nyoe pih sulet. Allah saboh zat nyang hana teumpat, geutanyoe na teumpat sidroe ateueh, tanda sulet. Geutanyoe na teumpat, taiktikeuet gobnyan sapat tan teumpat, geuba keucit hom hana teumpat meulayang-layang, nyoe pih sulet. Saboh barang nyang na potongan hana teutuoh potongan, sama dengan hana teukuasai barang nyan lé geutanyoe. Tapi barang nyang hana potongan, geutanyoe tateuoh model sidroe teuh, nyan pih tanda jih meupeuneungeut Teungku. Barang nyan hana model, geutanyoe kiban, nyoe ban, nyang droe buet hana model, geutanyoe na model sidroe teuh, tanda hana muphom. Barang nyan na model, geutanyoe kiban, meunyoe ka lheueh eu, hana kuteuoh peugah hana model. Sulet, karena barang nyan na model Teungku. Oleh karena nyan, Allah hana teumpat, geutanyoe pat Allah, hana lôn teumpat, hana teumpat. Pakon hana teumpat? Karena hana teumpat, ka aman Teungku. Na aneuk bak Allah Taala? Hana. Pakon keu jih hana? Karena bak Allah hana aneuk Teungku. Na carông bak Allah Taala? Na. Pakon na carông bak Tuhan? Karena bak Allah na carông. Beginilah kira-kira keyakinan dan etiket geutanyoe nyang beutôi, nyang dalam istilah pelajaran geutanyoe geuboh nan makrifah, tayakin na karena na, kiban tayakin na karena na, pakon tayakin na karena na, kiban tayakin na lagée na. Kenapa kita ngakui Allah Taala ada? Karena ada. Bagaimana kita yakin ada? Bagaimana ada? Na nyang na bak manusia, pakon tayakin na? Karena na. Kiban na? Karena hana lé hana. Na Allah Taala? Na. Pakon akui na? Karena na. Kiban na? Karena bak Allah hana, hana. Sudah beda nako. Tayakin manusia carông, lôn yakin carông. Pakon? Karena hana lé bodoh. Pakon? 18 thon, 20 thon hideh di dalam fakultas. Oh, ka gadôh bangai nako. Allah Taala tayakin carông, lôn yakin carông. Pakon keu yakin carông? Karena na carông. Kiban carông Tuhan? Kon karena 20 thon lam pendidikan, karena ka gadôh bodoh. Karena pakon carông? Bak Allah hana bodoh. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, hal nyang lagée nyoe rupalah nyang kira-kira geutanyoe pahami kepada Allah Subhanahu wa Taala, sehingga adalah benarlah akidah geutanyoe peristiwa Isra Mi'raj kepada Rasulullah. Peristiwa yang menyangkut dengan Musa alaihi salatu wassalam. Geutanyoe yakin betul nyang bahwa Allah Taala zat yang punya kalam. Zat Allah saboh zat yang punya kalam. Teubukti Allah na kalam, kallamallahu Musa taklima. Allah ada perkataan, na tutoe Tuhan. Tutoe Allah Taala kadim. Lagée zat kadim, semua sifat kadim Teungku. Peue makna? Hana Tuhan meututoe, teulheueh ka hana lé iem. Hana Allah Taala meututoe karena dang-dang iem, beda ngon geutanyoe. Pakon tapeugah haba? Karena ka hana lé taiem. Pakon peugah haba? Karena gohlom taiem. Di Allah Taala pakon peugah haba? Sifeuet neuh. Peue karena hana lé neuiem? Kon. Atau peue karena dang-dang neuiem? Nyan pih kon Teungku. Kalau demikian, hana zaman nyang Allah hana meututoe, hana meututoe, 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 meututoe sabe. Kemudian adalah bak watée Nabiullah Musa, kallamallahu Musa taklima, "Innani anallah la ilaha illa ana," bék teuanggab nyan phon meututoe Tuhan, kon iem. Peue cit nyan phon deuh bak Nabi Musa nyoe. Peue deuh? Deuh neudeungoe tutoe Tuhan nyoe. Meunokon Allah Taala dalam posisi juga meututoe. Alheuh nyan padum na treb nyang kira-kira neupeudeungoe tutoe Allah Taala pada Nabiullah Musa, 5 minét, 10 minét. Alheuh nyan neutôb lom hijab nyoe. Ban tôb hijab lom takheun hana lé su. Keu hana lé su nyoe. Keu hana lé peugah haba Tuhan, hana lé deuh nyoe. Ibeudôh Banda Aceh pesawat, sampai troh ék kira-kira ék Lhoksukon, ék Panton Labu mantong reudôk hana deuh. Paih teutroh Lhok Nibong deuh nyoe ka ibliek moto rawa. Deuh takalon ka ipo, nyan barô ipo, peue nyan barô deuh nyoe. Nyan barô deuh nyoe. Ada troh lewat Simpang Ulim ka padak lom nyoe, ka keunong awai lom nyoe. Peue ka itreun. Adapun ka idong hinan, ijak laju nyoe. Nabi Allah Musa tetap Allah Taala bicara, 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 hana piôh-piôh tutoe Tuhan nyoe. Pakon meunyoe piôh itu punya zaman, punya tempat, punya kaifiat. Cuma bak watée neubuka hijab lé Allah Taala keu Nabi Musa, neudeungoe kata-kata Allah lé Nabi Allah Musa. Alheuh nyan neutôb balek hijab lé Allah Taala bak Nabi Musa, hana neudeungoe lé. Peue atra cit nyang ka deuh neudeungoe mantong, "Innani anallah la ilaha illa ana fa'buduni," nyoe. Ha. Lôn Tuhan hana laén, hai Musa. Ibadat dan taseumah lôn mantong. Alheuh nyan pakri, hana lé deuh nyoe. Antée hana lé deuh su, kon menunjukkan karena hana su nyoe. Kadang di meuseujid, meunyoe keubeulon angén tunong keudeh suara mik nyoe. Peugah haba peungumuman di meuseujid galak abéh nyoe. Teutapi ureuëng nyang blah deh karena angén ka iputa balek keudeh hana deuh nyoe. Ka geupiôh meuseujid, hana piôh nyoe. Haba nyoe peugah that, peugah that, meunan pakon hana deuh, angén ka ibalek keudeh nyoe. Teuga sét teuk ka deuh lom nyoe, oh, ka geupeugah haba lom, ka geupeugah haba lom, ka deuh lom nyoe, ka gisa angén keudeh nyoe. Begitulah kira-kira Allah Taala hana pri-pri neupeugah haba, peugah haba, peugah haba, hana piôh meuseugét pih. Mantong nyang kiban geupeugah hana piôh-piôh nyoe, nyan sifeuet nyoe. Kon lagée geutanyoe, geutanyoe kon sifeuet teuh kalam. Kiban sifeuet, lagée hana gadah-gadah keueung dah, gadah mameh bak saka nyoe. Nyan bak ka capli keueung hana gadôh-gadôh. Meupeu hana meusiat nyang pré keueung ngon capli, hana nangko. Na meusiat pré maméh ngon saka, nyan pih hana. Meukiban maméh sabe-sabe, itu sifeuet. Karena adalah kudrah, iradah, ilmu, sama, basar, kalam, itu sifat Allah. Tidak pernah lekang sifat dengan Allah Taala nangko. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, apabila meunoe tamaklumi lé geutanyoe, kembali kepada peue nyang ka tabicara, peristiwa Isra Mi'raj dan peristiwa yang bicara Nabi Allah Musa dengan Allah Taala, kallamallahu Musa taklima, adalah bék na teusirek dan bék na teuanggab bak watée nyan Nabi Musa hinan, bak watée nyan Allah Taala di Bukét Tursina. Bak watée Isra Mi'raj ngon Allah Taala pada Nabi Muhammad, bak watée nyan Allah Taala di Sidratil Muntaha nangko. Kon meunan nangko. Pakon keu jeuet keunan neujak, "Linuriyahu min ayatina." Neuneuk peuleumah lé Allah Taala. Pakon meucéh keunan neupeuleumah? Nyan bék tatanyong pakon meucéh keunan. Tatanyong sigoe teuk, pakon meucéh bak droeneuh nyan neupeuleumah nangko? Adak bak geutanyoe laén peue salah neupeuleumah nangko? Hana neuneuk peuleumah bak ureuëng laén. Neuneuk peuleumah bak Rasulullah. Pakon keunan teumpat neupeuleumah? Karena di sinan adalah teumpat neuneuk peuleumah. Neuneuk peuleumah hinan. Teumpat jih hinan teumpat leumah. Allah Taala hana teumpat. Sama dengan jih teumpat leumah hinan. Allah pakri hana teumpat. Watée leumah inan hat, Allah hana zameun. Cara leumah lagée nyan, Allah hana model. Jiôh ngon ulée bacut, beutôi situ ngon ulée nangko. Inoe tapeugah haba hana gét deuh, putôh-putôh nangko. Nyoe kureueng trang sinyal, dai sigoe bacut deuh nangko. Ha, nyoe ka gét trang nangko. Peue meunokon memang putôh, pandai putôh nangko, inoe na deuh nangko. Jadi sama dengan supaya leubeh jeulaih, leubeh trang jih rayeuk, jok bak teumpat laén. Nyoe keuh seucara akai mantong Allah Taala neuundang keunan, "Linuriyahu min ayatina," neukeumeuk peuleumah tanda-tanda keubeusaran Allah Taala nangko. Ubena kira-kira keukuatan Allah, kiban memang teuga Tuhan, kiban carông Tuhan, kiban, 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 nyang atra nyoe na bak Allah Taala, cuma neuneuk peuleumah. Peue atra nyang neupeuleumah lé Allah Taala, peue atra nyang na bak droeneuh nyan. Allah sidroe, neuneuk peuleumah sidroe ngon neupeugét alam. Allah teuga, neuneuk peuleumah teuga ngon neupeugét alam. Allah carông, neuneuk peuleumah carông bak alam. Allah na meututoe, neuneuk peuleumah na tutoe bak alam. Kon menunjukkan nyang bahwa adalah Allah meuikat ngon alam. Pakri cit adalah Allah neuneuk peuleumah droeneuh sidroe neuh, lôn sidroe. Ék tateupeue hana, ci kalon bak alam sidroe. Lôn carông, ék tateupeue carông, ci kalon bak alam na carông, lagée nyoe neulukih lé Allah Taala, lagée nyoe model. Meuteumeulah keusimpulan carông, sehingga carông tersebut dan deuh ta-eu bagi dua. Deuh takalon carông adalah bak peuneujeuet. Deuh tacarông, tateupeue carông ureuëng peujeuet kon bak nyan nangko. Pakri tateupeue carông ureuëng nyang seumeujeuet, kareuna deuh takalon bak peuneujeuet nangko. Geutanyoe umpama mimbar meuseujid nangko nyoe. Nyoe dai peugét mimbar meuseujid nyoe kira-kira nyoe lagée nyoe kira-kira tari geupeuet geucukéh, nyan tamuphom ngon pui krok sehingga lagée nyan jeuet peugét nangko. Tateupeue nyang bahwa ureuëng nyang peugét nyoe carông nangko. Pat tateupeue carông, kalon lukisan nyang na bak meuseujid. Takalon pat tateupeue teuga, takalon bangunan barang bina geumé. Tateupeue ureuëng nyang kaya, takalon di na le kira-kira nyang ék neupeugét, tapi hana yuk-yuk beuôk pih. Kalau demikian, Teungku dan jamaah yang terhormat, neupeugét alam lé Allah Taala nyak deuh sidroe, nyak deuh carông, nyak deuh teuga. Inilah makna teumeureumpok lam kitab geukheun, lahé lah na Tuhan, lahé lah carông Tuhan, lahé lah sidroe Tuhan, hana putôh bak ujong geukheun teuk lahé Allah bak alam. Nyan meunan nangko-nangko. Bék tapike-pike, hinan asai Tuhan, meunyoe meunoe hai tem nangko. Pakri cit lahé carông, lahé teuga, oh ta-eu alam. Adak hana deuh ta-eu, nyang Allah, Allah teutap carông, teuga dan semuanya. Ha, demikian, terima kasih. Karena ka troh watée azan nangko. Cubalah geutanyoe simpul. Alam semesta peuneujeuet Allah Subhanahu wa Taala nyang memang hana ék taboh yum, tateumé teuga, tateumé carông, indah. Maka Allah supaya nyak meuteumé dalam keupuasan neupeuleumah lé Allah Taala bak tuboh manusia itu adalah alat pandangan hissi. Watèe tangieng u langèt, leumah bintang, puas. Watèe tangieng bak binatang nyang le warna bulèe, watèe tangieng adalah puas. Sehingga bak teumpat nyang na hiasan warna-warni, puas teungku. Kepuasan tersebut adalah mendapat dikarenakan karena na alat melihat. Tetapi yang kedua adalah Allah menjadikan pula adalah barang maknawi, yaitu neupeugöt lam até manusia qalb, até. Lam até tersebut neusimpan lé Allah Taala adalah sinar dan nur iman. Ngon nur iman nyoe kheueh adalah deuh takalon saboh macam teuk. Lam kitab geutuléh, "Dengan mata kepala kamu bisa melihat asar Allah." Asrihi geutuléh, "Dengan mata kamu bisa melihat asrihi." Sedangkan dengan mata até kamu bisa melihat muassirih. Ngon mata ulèe deuh takalon beukas teuga, beukas carông, beukas kudrah Tuhan. Tapi ngon mata até deuh takalon adalah zat nyang bri beukas. Artinya, deuh taeu adalah alam, tetapi ngon tangieng mata até deuh taeu tatukri nyang peugöt alam. Lam ileumèe sikula na lhèe macam lakoe. S1 tapeurunoe nyan itangen. Aneuk miet glah sa tapeurunoe nyan itangen SD. Watèe iék bak SMP bèk tapeurunoe nyan itangen, tapeurunoe peue-peue bahan nyang jeuet keu itangen. Peue atra bahan nyang jeuet keu itangen nangko. Watèe ka itamong dalam perguruan tinggi fakultas, tapeurunoe teuk kira-kira jih dit na carông ureueng peugöt itangen nangko. Sama dengan di sinilah garis perbedaan S1, S2 dan S3 nangko. Dari S1 sampai S3 taturi itangen sagai. Jiék lhèe ureueng bak sot padub nangko. Pakri cit adalah mantong tingkat SD, S1 takira nyan. Maah, kon droe kheun S1 titel nangko. Peurunoe itangen, peurunoe alam, alam, alam nangko. Watèe iék bak SMP S2, peurunoe keudua lé tanyoe pakri nyan. Nyang toh nyang kheun rumoh, nyang toh nyang kheun seumayang. Yoh phon tapeurunoe seumayang mantong. Aneuk nyan ka jeuet bacut, nyang toh nyang kheun seumayang. Rukon kauli beuna, rukon fi'li beuna, beuphon ngon teukeubi, dan seuneulheueh deungon saleuem, syarat nyoe, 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 nyoe. Watèe ka iék bacut teuk pakri, kon nyan muphom jih, keu soe seumayang nyoe nangko. Singkat kata, phon tapeuturi alam, aneuk nyan tapeuturi nyang toh alam, tingkat nyang keulhèe barô taturi duek noe tari, soe Allah nyang tukang peugöt alam. Inilah kira-kira peningkatan-peningkatan usaha nyang geutanyoe lakukan, watèe nyoe harôh taburu. Sehingga meutuléh dalam saboh kitab, nyang kitab ureueng sufi geukheun, "Ma fata min umurika la iwadalah." Barang nyang ka hana tateumeung lét watèe geutanyoe teungoh meurunoe hana tateumeung pakri, la iwadalah, hana geulantoe, sudahlah. Bak watèe nyan harôh nyan meurunoe nyan, hana tateumeung meurunoe. Ha, habéh. Watèe tamong lam keudua, ka meurunoe atra nyang keudua. Tapi, "Wa ma hasala laka min" adalah la qimatalah. Peue atra nyang meuteumé dalam watèe maséng-maséng hana ék taboh yuem padit na. Padit na ék taboh yuem ureueng bak watèe meurunoe dalam SD. Ha ék boh yuem, asai lam watèe nyan manfaatkan keupandaian SD. Tapi lam watèe SD hana tamanfaatkan watèe SD sama dengan jih lam SMP na khudroe SMP, atra SD la iwadalah, ha ék dét nyan. Meunyoe meunan lam watèe putik na tameurunoe sama dengan jai that yuem, lam watèe putik hana meuteumé meurunoe, itamong tuha barô, atra putik ha ék lét-lét nangko. Pakri cit teuba tuha na khudroe nangko. Meunyoe meunan inilah makna jih, jangan memang menyia-nyiakan waktu, karena waktu itu adalah merupakan alat untuk bèk na penyesalan, dan waktu itu adalah merupakan alat untuk merumpok kepuasan, baik di alam dunia sampai di alam yang kedua. Mungkin inilah sebagai kesimpulan dari uraian geutanyoe nyang kana bunoe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.